Aqyuif aqnyir deuq-anr bae dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan ngar nar, yawqhar yawqha Covid lawr tser gharduq aqjox ya dzeur nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiqpov aernaeq mawf mir-a lor-e. Heu nar lawr aqgeu deuq bae pov zeur nya nga laer aernar, Seven khawf ni anq mae lawr, mrmyanq saeqdaq daq-eu duq khawf ni aqgeu deuq khawf anq mae lor-e. ชุดตรวจ ATK anq mae laq laer ya narhaq-aer nga lawr. Heu nar ngar Seven bae zeur-eu de lawr. Armyav baf nae zeur nga aernar, 49 baf nae zeur-eu taef-a lawr. Lafkhoer paw aqjeq-anr nga aqjox ya tawf nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma de lawr. Lafkhoer paw nar-aer ma, kurmui lor-e, aqjox aqjox ymq nga, aqjox aqjox yageuf nga laer boftaq nga lawr. ไทย sanqbof paw nae boftaq nga. Guinya deuq nar khawf ni heugar bae guinya mae lawr. Maqguinya deuq nar khawf ni heugar tiqkawv lof hawcaw de lor-e. Heugar lafkhoer aqgar geujeq-anr nga aernar, ardanq bae hmq nar heu nar, javghaq nyaef dav-eu jeq pyeuf nae heu nyawqler maqnyawqler nga laf laer heugar nae hawnya-eu jeq, heugar nae siqlar nga lor-e. Heu nar ardanq bae hmq de. Nar, nyiq hmq tiq hmq nar, heu aqduimaf narmaer bae lawr, narmaer bae soeq-anr nae ceugar pov lawr, nargawr anr ler maqler nga laf laer, saqlaq saqsaev nae janr taq nae lawr, maf narmaer banq-anr bae bisoeq-anr jeq nga de. Nar, smr hmq tiq hmq nar, narmyav hawr nae narmyav saev-anr-eu bawqlaw lawr laer anr nga de lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar heugar jir ni aqyawfmaf narmyav hmq bisaev-anr maqbi gar har-ir gharduq lor-e. Heugar bae marboe boe nae heulof janr taq nga laer bi tanr nae lawr, laer bi tanr nya gharduq maqbi coq har-ir gharduq lor-e. Heulof janr taq nga yawmuiq nga lawr. Ardanq bae lar gar aqduimaf aqjox ya janr-a aertaq nar, heu hmq juq hu lawr ya yurdov nga. Heu hmq lawr, heu hmq yurdov-anr nae aqduimaf narmaer banq-anr bae ya soeq-anr le nga lor-e. Soeq-anr le nae laer ya yeu nga nar, smq pov iq pov lor-e, laer yeu. Nar heu paw par soeq-anr le, nar par yeu, smq pov iq pov laer ya yeu nga lor-e. Ngar soeq-anr haw ma lawr. Heu yawdov dzeur-eu taf nar-aer ma. Heu hmq lawr, heu hmq ya yeuf tsaev nga de lawr. Dzaruir-eu gardanq heu yeuf tsaev-awr, heu yeuf tsaev ghaq taf nar-aer ma. Gar aqduimaf nae laeqhmq taq-euq bawqlaw hmq bae yasiq anr lar nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqnyaef anr nga. Gar nyaef anr dzeur-eu taf nar, yadawv anr nga de lawr. Nar, laer yazeu nga de lawr. Baqma, ghawqmya pov laer yeu lawq lor-e. Nar, heulof yeu-eu taf nar heulof byaerdzae taq nae, baqma 1 นาที byanni yabi jav nga jir aqyuif aqnyir deuq lor-e. 1 นาที lawr. Nawr naqli bae haw lawr-e. Nawr tiv nae 60 yawgui keuv nya nga nae heulof 1 นาที bi jav. 1 นาที jav dzeur nae heu hmq yurdov ngae lor-e. Aqduimaf laer gheudov laf ngae aqlaf heu yawmuir paq laer nyaef byaq nae lor-e. Laer yabi dzerdov nga. Heu dzerdov-aq taf nar heu taqkaq yaf bae yawmuiq yadawv anr nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Har gar bi dzer nae maqgeuf nya nga de. Nar hawq pymq heu, pymq taeq-aer nae mirtsa, pymq taeq-aer nae lawr heu nae laer yabi nyaef dav nga de aqyuif aqnyir deuq lor-e. Maqpiq taeq ni laer saev taf nar ghawqmyani laer dovle baqda mirnae hawq pymq pymq taeq-aer nae, arjav khoer laer yabi jav dav nga lawr. Aqgar dzaruir-eu gardanq heu lawr. Heugar bae ya nyaef dav nga lor-e. Lafov paw yawtir tir ghae hmq bae ya nyaef nga, yawja ja ghae hmq maqngeur lafov paw lor-e. Lafov paw yawtir tir S laer boftaq hmq bae smq jav lor-e. Haw-ar ma aqduimaf lawr. Tiq jav, nyiq jav, smq jav. Heugar bae smq jav yabi gaqsaeq nga lor-e. Heu smq jav bi gaqsaeq ghaq-euq taf nar, heulof ov taq-awr nae ประมาณ 15 นาที, 20 นาที keuvni par yabi jav nga. Nymr nar, 15 นาที dzaeq-ir mae lor-e. 20 นาที dawqpae byanlar baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae par tiqpov par bi hawlar ma lawr. Heu nar, ngaq nae uqsoeq tuf-aq khoer nga lor-e. Nymr tiqkiq dovlar taef nga lor-e. Tiqkiq dovlar-euq si lafkhoer heugar tiqkiq dovlar taef baqda mirnae, ngar nar maqnyawq ler-a lor-e. Nar, nar-eu tsawrhaq dawqpae khawf ni maqjawr-ir baqda mirnae maqnyawq ler-a lawr. Nar nawr heulof dovlar nar khawf ni, nuima uicuiv sar nya nga lawr maqnyawq ler-euq nga siq lor-e. Nar nawr nyiq kiq laer dovlar nar khawf ni, khoernar nargawr khoer nyawq ler dzeur nga laer heugar nae siqlar nga de lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawmuiq haw lawq. Laftav paw gar lawr, C laer boftaq heu tiqkiq taef nar khawf maqnar nga. Lafov paw C laer T laer boftaq heu nyiq kiq tiqpov taer dovlar-eu taf nar jir ni nar-eu jeq pyeuf nar lar nga lor-eq, Covid. Teumirnae yawqha yawqha lof-aer zeur-awr nae, yawqha yawqha lof-aer cawtser nya mae, nawr nyawq ler nga laf laer maqnyawq ler nga laf laer siqnya mawf-eu gharduq-aer ma. Guiqlanq huiqma de lawr. Heu narhaq-awr nae yawmuiq mya gardanr coeq mya laer noeq nar khawf ni, yawqha gaq-eu ghaq-anr yawqha siqnya tsawrhaq-anr bae tiqpov cae naeq-awr nae bi narhaq de lawr. Nawr nymr ติดตาม ni jawr-eu taf nar ngaq-euq ช่องวิน Aqkhaqyaq Aqkaq-eu garkawv-anr bae tafler nae ngaeqtaq-euq heu ช่อง lafkhoer jir ni tiqpov kawf lar cantae-eu gharduq tiqpov kawf ติดตาม naeqlaf lawr. Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav-awr nae nargawr shaqzanq jeq-aer nae buq-ir luf laer aqyuif aqnyir deuq-anr lof ghaq bifnaeq ma de lawr. Guiqlanq huiqma.